Salnwi chidokni yagulo hunger strike swbaikha Suman Wangchuk. Phiyaba a jorao rwjakmani swimung bwlaio kwrwi NEET exam paper leak wngmani tei Central Education Minister Dharmendra Pradhan ni resignation ni kok. Aboni bagwi belai kheno khadujakmani kok sakha Tripura hasteni khoroksa kerong kwrwng Hoba Debbarma. Inqilab zindabad! Zindabad, zindabad! Bol! Halla bol, halla bol! Than se bhi uncha! Hum ladenge joron se! Hum ladenge joron se! Hum ladenge joron se! Zindabad, zindabad! Are Inqilab zindabad! Resign karo! Resign karo, resign karo! NEET exam ni paper leak wngmani patimungo ha kotorni kwbangkuk rwngswrwngnai tei rwngswrwngnaijwk songni langma arimani tei dalbidal kebengmungo kwlaimani. A issue no twiwino ha kotorni khoroksa social worker haikheba scientist Sunam Wangchuk Delhi ni Jantar Mantar o hunger strike o achukmani. Abono chubawi ha kotorni joto thaio students rok ongkhorwi kebengwi bachalaimani ha kotorni education minister no achukthai yakarnani sanmungo. Abo haikheno Rajakhor Agulini Circuit House bwskango bo student rok ongkhorlaimani. Phasalo wngkha kebengwi bachalaimani salbani sal. A salo manjakha hasteni khoroksa kerong kwrwng Hoba Debbarma. Aboni yagulono kerong kwrwng Hoba Debbarma koktwma thumnai rok bai kok sanani thangwi sakha, laithanai salo kaisa notice phunugwi hodani samung khlainai Sunam Wangchukno hunger strike swbai rwkha. Phiyaba a notice o kwrwi NEET exam ni issue no twiwi cherwi naikolnani tei ha kotorni education minister ni resignation rwnani kok. Abono twiwi belai kheno kha khamjakmani kok sakha kerong kwrwng Hoba Debbarma. ये जो movement start हुआ है, ये स्टूडेंट से स्टार्ट हुआ था मूवमेंट। स्टूडेंट्स का मुद्दा ये था कि धर्मेंद्र प्रधान जी को इस्तीफा देना होगा because of the paper leak। ये मूवमेंट यहाँ से स्टार्ट हुआ। उसके बाद सोनम वांगचुक सर ने मूवमेंट को ज्वाइन की, उन्होंने strike, hunger strike start किया अपना। उसके बाद जब उन्होंने इतने दिनों तक hunger strike start की, पूरे भारत के लोग इकट्ठे होकर उनको सपोर्ट, उनकी तरफ सॉलिडारिटी दिखाने लगे। साथ ही साथ ये सिर्फ बात सोनम वांगचुक सर की नहीं है, अभी ये मुद्दा हम लोगों को मुद्दे से, मतलब हम सबको भटकाया जा रहा है मुद्दे से। हम लोगों का मेन मुद्दा है पेपर लीक के against. Paper leak क्यों हुआ? एजुकेशन मिनिस्टर के इररेस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। ये इररेस्पॉन्सिबिलिटी के अगेंस्ट ही हम लोगों का मूवमेंट है। तो अब जाकर कल जब hunger strike and किया सोनम सर ने, पेपर उन लोगों ने जो रिटन एश्योरेंस दिया, स्पेसिफिक कुछ लिखा है क्या रिटन एश्योरेंस पे? स्पेसिफिक कुछ भी नहीं लिखा है। वहाँ पर लिखा गया है कि पीसफुल जो मूवमेंट कर रहे हैं, उन सबको वो लोग, मतलब उन लोग के अगेंस्ट कोई भी कार्रवाई नहीं होगा। अभी उन लोग के मुताबिक पीसफुल मूवमेंट का मतलब क्या है? No explanation. At the same time, जो पेपर लीक के बारे में है, उन लोगों ने बताया कि पेपर लीक के बारे में बात होगा। बात होगा नहीं, हम लोग को रिजल्ट चाहिए। Abo haikheno a salo manjakha kwbangkuk students rok, students rokno support khlainani bagwi phaiwi manjakha kwbangkuk buma bupha song. A salo kok sanani thangwi khoroksa guardian sakha, waire waino student rokno twiwi thwngjak tongo, abo bai borokni thinang mwnakjak. Aboni bagwi hasteni joto mapha songno phaiwi chubanani nango o kebengmungo hwnwi sakha. এদেরই আসা উচিত, প্রত্যেকটা প্যারেন্টসের, কারণ স্টুডেন্টরা হয়েছে আমাদের দেশের ভবিষ্যৎ। তাদের ছাড়া কোনো অবস্থাতেই একটা দেশ গড়া সম্ভব না। ওরা ভারত বাঁচাতে চাচ্ছে, ওদের কাজটা ভালো, ওদের এই কাজটাকে আপনারা সাপোর্ট করুন। প্রোটেস্টে আসুন, আমি এসছি, আপনারাও আসুন। এদের প্রোটেস্টে এসে আপনারা, মানে, আপনি as a guardian হিসাবে কি বুঝলেন তাদের যে ডিমান্ড, তাদের যে চাহিদা? একদম ঠিক, তাদের ডিমান্ড একদম ঠিক। ধর্মেন্দ্র প্রধানের ইস্তফা একদম দরকার, এছাড়া আর কোনো বিকল্প কোনো কিছু নেই। আমি এটাই বলবো, প্রত্যেক প্যারেন্টসকে বলবো, আপনারা আসুন, আপনাদেরও বাচ্চা আছে। সেদিন যে বাচ্চাগুলিকে মারলো, আজকে যদি আপনার বাচ্চাটা হতো, আপনি কি করতেন? একটুকু কি তাদের জন্য মনে হয় না যে আপনাদেরও আসা উচিত? A salo student rok kebengwi bachalaiwi tongmani jorao student rokno chamung bakha Youth Congress ni achukphang Nilkamal Saha. Abo hai kheno salbrumno manjago kwbangkuk rwngswrwngnai tei swrwngnaijwk song. Borokni thinangno twiwi waire waino oroi poroi khlaijakmani mwthakjakya sak borokni o bachalaimung tongnai hwnwi sakha students rok. हमारा मुद्दा सिर्फ एक NEET paper leak का नहीं है, जो सिस्टम है उसके खिलाफ है। हमें सिर्फ रेजिग्नेशन नहीं चाहिए, हमें एजुकेशन सिस्टम को ठीक करने के लिए हम ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। सिर्फ किसी के या प्रधान का इस्तीफा दे देने से कुछ भी ठीक नहीं होगा। सिस्टम चेंज करना चाहिए, जो कि रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं उठा रहे, अकाउंटेबिलिटी नहीं ले रहे सरकार। इन लोगों को बात करने में भी इतना दिन लगा दिया। सिर्फ स्टूडेंट्स आके बात करें, हमारे साथ जुड़ें और हमारे प्रॉब्लम्स को समझें, यही हम चाहते हैं गवर्नमेंट से। Hakotor gwnangwi abo hai khe students rok protest khlaiwi tongmani no twiwi hakotor haphang tamo saktharmung nahorno abono twiwi naisingjak joto tongkosong lukurok. इनकलाब, इनकलाब, इनकलाब। इस्तीफा दो, इस्तीफा दो, इस्तीफा दो। Bureau Report, Chini Khorang.